بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Биз, къардашлар, бу сагьат лап да уллу уьч ай, сыйлы айланы ичиндебиз. Оьзюню ичинде этилген бир ибадат 70-ге артагъан Ражаб айны ичиндебиз, къардашлар. Ражаб айны сыйлылыгъы, сиз билесиз, къардашлар, Мугьаррам айны бир айыдыр. Мугьаррам ай бугюн тюгюл, Аллагьу Таала дюньяны яратгъандан берли Мугьаррам шо сыйлы ай болуп гелген, къардашлар. Бу ай гьатта капирлер не ябушмайгъан, не эришмейген, давлары токъталагъан айдыр, къардашлар. Бусурманлагъа дагъы да бек тийишлидир эришегенлерине ярашмагъа. Эгер оьзюне бирев эрише буса, мен оразаман, алай сен къойсана. Яда буса, гьатта ораза тюгюл буса да, Ражаб ай эришмейик сана, ярай буса къоюп къояйыкъ деп, оьзю тюз буса да къоюп гетип къалмакъ бугъар уллу затдыр, къардашлар. Пайхаммар гьадиси бар, алайгьиссалату вассалам, ким оьзю тюз экенин биле туруп эришивню къойса, женнетни тёрюнде къала тигилежек деп айтгъан. Ону учун бу сагьат биз барыбыз да тангала ёкъбуз. О къаланы ойлашсакъ, бизге, иншааллагь, дюньялыгъыбызгъа да ва ахыратыбызгъа да яхшы болажакъ. Ражаб ай, къардашлар, сюннет бола. Гьар айны оьзюню бир айрыча ибадаты бола. Ражаб айны ичинде сюннет бола, Аллагьны айы деп айта. Гелеген ай Расулуллагьны айы, Шабан ай. Бириси ай буса, Рамазан ай буса, къардашлар, умматны айы деп айта. Бу ай, къардашлар, къулгьуну охумагъа сюннет. Яхшы макъталгъан къулгьуну. 1000-ни охуса, оьзюню къаркъарасын азат этежек, экини охуса, ата-анасын, ва 3000-ни охуса буса, хоншуларына ва агьлюлерине азат этеген кепде инсанны даражасы болажакъ деп айтгъан. Шу Ражаб айны ичинде, савлай айны ичинде узатып охуса да ярай. Бир гюн, гьар гюн 100-ню, 200-ню, 100-ню, 200-ню асыра охуй туруп битдирме ярай. Оланы шофёр де бола охуп, оьтюп барагъан адам да бола охуп, ну, сюйсе, къардашлар, савабны къазанма бола. Гьали асыра янгур явма башлагъан, ай, баракат Аллагьдан. Ону учун явагъан заманда алыгъыз. Оьтген сонг, гетген сонг, о болмай, ону бир заманда алып. Бу айны ичинде, къардашлар, сыйлыны йимик, бу дагъы не этмеге, ибадат этмеге сёгюле, къардашлар, шо меселе сёгюле, эгер гьарам этсе. Бу сагьатда кёп айтыла ичкини гьакъындан. Гьали ички моддан тайгъан, жагьиллер арасында сёйлей, ички моддан тайгъан, чыкъгъан анашагъа, ва анашаны йимик о бириси башгъа затгъа, башгъа затгъа, башгъа затгъа. Гьали кёбюсю насигьат этеген заманда, гьаракъы гьарам деген заманда башгъасы, гьа, коньяк ярайдыр. Гьа, коньяк гьарам десе, гьа, шампанский ярайдыр. Ёкъ, къардашлар, ичкини башын шунчагъы адашдырагъан затгъа, о къаланы ойлашсакъ, бизге, иншааллагь, дюньялыгъыбызгъа да ва ахыратыбызгъа да яхшы болажакъ. Ражаб ай, къардашлар, сюннет бола. Гьар айны оьзюню бир айрыча ибадаты бола. Ражаб айны ичинде сюннет бола, Аллагьны айы деп айта. Гелеген ай Расулуллагьны айы, Шабан ай. Бириси ай буса, Рамазан ай буса, къардашлар, умматны айы деп айта. Бу ай, къардашлар, къулгьуну охумагъа сюннет. Яхшы макъталгъан къулгьуну. 1000-ни охуса, оьзюню къаркъарасын азат этежек, экини охуса, ата-анасын, ва 3000-ни охуса буса, хоншуларына ва агьлюлерине азат этеген кепде инсанны даражасы болажакъ деп айтгъан. Шу Ражаб айны ичинде, савлай айны ичинде узатып охуса да ярай. Бир гюн, гьар гюн 100-ню, 200-ню, 100-ню, 200-ню асыра охуй туруп битдирме ярай. Оланы шофёр де бола охуп, оьтюп барагъан адам да бола охуп, ну, сюйсе, къардашлар, савабны къазанма бола. Гьали асыра янгур явма башлагъан, ай, баракат Аллагьдан. Ону учун явагъан заманда алыгъыз. Оьтген сонг, гетген сонг, о болмай, ону бир заманда алып. Бу айны ичинде, къардашлар, сыйлыны йимик, бу дагъы не этмеге, ибадат этмеге сёгюле, къардашлар, шо меселе сёгюле, эгер гьарам этсе. Бу сагьатда кёп айтыла ичкини гьакъындан. Гьали ички моддан тайгъан, жагьиллер арасында сёйлей, ички моддан тайгъан, чыкъгъан анашагъа, ва анашаны йимик о бириси башгъа затгъа, башгъа затгъа, башгъа затгъа. Гьали кёбюсю насигьат этеген заманда, гьаракъы гьарам деген заманда башгъасы, гьа, коньяк ярайдыр. Гьа, коньяк гьарам десе, гьа, шампанский ярайдыр. Ёкъ, къардашлар, ичкини башын шунчагъы адашдырагъан затгъа, барысы да не ат болса, сюйсе болсун, сюйсе шо да гире, башгъа тюгюл. Эсиртемсе, сок деп язылгъан буса да, компот деп язылгъан буса да, эсиртемсе, шо да гьарам, башгъалыкъ ёкъ, къардашлар. Шо меселе башын гьакъылын тайдырамса, анаша болсун, онда, не билейим, дагъы да кёп затлар бар, оланы авзуна салагъанлар, бириси гьар ерге сала, бириси бутылкадан тарта, бириси ондан тарта. Барысы да башгъа тюгюл, шолар гире, къардашлар. Шариатда хамру деген заманда, хамру, ма хамарал акълу, инсанны башын, оюн гетирген зат, барысы да шолар гире, къардашлар. Инсанны Ичгенде 40 гюн намаз къабул болмай буса, шо меселде анашадан инсан башы айлана буса, масала, айланмай буса тапма ярай деген маъна тюгюл. Шону инсанны шо ичкини йимик 40 гюн шо кюйде намазы къабул болмай. Может, арабызда бар буса, ким биле, гьа, ички кёп уллу, ичкини къояйым гьали, сигаретден, тютюн, шо да шогъар гире, гьей къардашлар. Аллагь сизге берген аманат, башында гьакъылны бар затны, бу алай арив юрюп турагъан башны бузуп, о башын айландыртып, адам кеп бола, адам бириси йылай, бириси кюлей, бириси эте, адамны барагъан кюйде къоймай, бары да системасын булгъайгъан зат, къардашлар. Аллагьу Таала оьзю берген бу аманатны сакъласын деп буюра, къардашлар. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассалам: «Гьей халкъ, эс табыгъыз, любой эс этеген зат шо хамырдан санала, ичкиден санала, любой эс этеген зат, къардашлар, инсанны гьарам». Гьарам деп айтгъан заманда сиз нечик англайсыз, къардашлар? Гьарам деген заманда бусурманлар, яхшы иманы камиллер айта, гьарам болса, гьа, гьарам этсе, Аллагь азап бережек. Гьарам этсе, бир заманда баракат болмажакъ. Гьарам этсенг, сени къардашларынг, къурдашларынг кёп сюе буса да, Аллагь сени сюймей, узакъ къалмай, олар да сюймей къалмажакъ. Ну, сюймейген болажакъ сени, узакъ къалмай. Артындан, артындан гелип тура гьар зат. Гьарам деп айтагъан зат. Гьали къарагъыз, ичкиден болгъан заралгъа. Ичкиден болгъан, къардашлар, адам ичген заманда, масала, къатынына эрише. Любой заман кёбюсю эрише дагъы. Неге тюгюл эсе, бир маънасыз заман аш эт дей. Бир олтуруп тура буса да, неге олтургъансан дей. Ички авлия бола адам. Ол къатыны да бери гьакълама башласа, артындан не бола? Мен гетемен, ар ягъынга чыгъып гет, гебининг де буза, бар затынг да буза. Бу сагьат алтын топну, бу яш не гюнагь еси, пич этдинг сен о яшны. Гьали гебинни буздунг, ичгенде гебин бузула, гьей къардаш. Аллагь шо кюйде айта: сиз ичип гебинни бузсагъыз, гебинигиз эки къабат дагъы да бек бузула деп яза. Пайхаммарны гьадислери бар, къардашлар. Ону учун бузуп гебинни де, тангала бир сюгюн харт деп яшгъа да токътап, яш да болса, о яш алай арив уллу болгъан заманда уялмасмысыз? Бир уллу сен чакъы болуп турагъан заманда атагъа къарап, сен мени пич этгенсен, къараса десе, кёп уллу затгъа геле о, къардашлар. Кёп уллу бу последствиялар геле. Бу ахыратны вообще айтмай о, къардашлар. Ону учун шу ички де ярай буса, эсинге геле, гьар заман яхшы деп эсинге геле. Может, мен гелген заманда бу къыйтыкъ адамлар да тюз болуп къала. Аллагь рази болсун, шу имамны погонларын гёрген заманда шолай этеген эди. О да бир жыйыгъы бар, аз-маз буса да. Ну, кёбюсю ичеген адам гёрюнмей. Может, сизге гёрюнедир. Амма бир хабарсыз оьлюм болуп къалса ахшам, тазиятда токътагъанланы кёбюсю ичген. Эсинге геле, ва, я ичмейген адам ёкъдур мунда токътагъан ичи деп эсинге геле гьали. Шо меселе гьали больницагъа гирсенг нечик бола? Онда аврумайгъан адам да ёкъдур, бар халкъ шону ичинде. Больницагъа гирмей турсанг, эсинге геле, авруйгъан адам ёкъ деп эсинге геле. Шо меселе бир зат болгъан заманда бары да эсирип бола, къардашлар. Я бу гьалда ичмеге не бар, къардашлар? Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассалам: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Инсан зина этип болмажакъ, шо зина этеген заманда иманы бар тура. Иманы ону чыгъа, къардашлар, зина этеген вакътисинде. Шо меселе адам рюмкасын тутуп болмажакъ гьаракъы ичмеге, оьзюню иманы бар тура, къардаш. Иман да, гьаракъы да бирче болуп болмай, къардашлар. Ичегенлер, ойлашып къарагъыз. Иман артыкъмы сизге, яда буса сизге гьаракъы артыкъмы? Экисин ойлашып айырыгъыз. «ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن». Урлайгъан адам да гишини малына къолун узатмажакъ, оьзюню ичинде иманы бар тура. О, къардашлар, мунда китапларда сёкген, къардашлар. Уру деп айтагъан зат вообще оьзю сам по себе сёгюлген, къардашлар. Уру дагъы да бек сёгюле, къардашлар. Адамны адамлыгъы да ёкъ, адамны иманы да ёкъ. Аз зат урлай буса, гишини 100 манатына гёзю къарай буса, гишини малына, шу аз затына шогъар урлай буса, шо адамны не иманы да ёкъ булайда, урлайгъан саялы. Уьстевюне шо шинча ерде саялы, намусун сатагъан саялы, ва шу уьстевюне шо бир зат да ёкъ. Ону маънасы тюгюл, гьа, 100 манат ярай урлама деген маъна тюгюл, къардашлар. Пайхаммар, къардашлар, гьадисин гелтире Табарани: «من شرب الخمر خرج نور الإيمان من جوفه». Инсанны нуру, ичиндеги иманны нуру, къардашлар, инсанны чыгъажакъ. Ичгенден башлап. Адам, къардашлар, даимчилик этсе ичгенге, шу ичген меселе оьлюп де къалса, тавбасыз, Аллагьгъа гьёкюнгенмен де, Аллагь деп айтмай туруп оьлсе, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «لقي الله كعابد وثن». Шу адамгъа ёлугъажакъ, шу ханчгъа къуллукъ этегенлени гиреген еринден, эшигинден. Шу ичегенлер де шондан табаракъ гележек деп айтгъан, къардашлар. Аллагь сакъласын, бу дагъы уллу гюнагь ёкъ, къардашлар. Аллагьгъа ортакъчы тутгъанлардан дагъы уллу гюнагь ёкъ. Шолар гелеген якъдан, шоланы азабындан шо ерден гележек деп айтгъан, къардашлар, ичкини ичеген адамлар. Неге тюгюл эсе, ичкини ичеген заманда, бу сагьатда биз башыбыз саппа-сав заманда да сакълап болмайбыз ата-ана гьюрметин. Мен билемен, ичеген адамлар бир заманда рази тюгюл ата-анасы. Ата-анасы: «Я, балам, ичме». «Э, ичмесмен». Къара, гетди, ата-анасын сёге. Уже къазанды жагьаннемни о адам. Къатынына эришди, гетди гебини, хоншуларына эришди, гетди хоншу аралыгъы. Ону ичине гирип къалагъан гюнагьны эви булан баву ёкъ, къардашлар. Ону учун бир гьар заманда булай оьтгермеге ярамай бир затны. Аллагьу Таала берген бизге гьакъылны, гьакъылдан сыйлы зат дагъы дюнья ичинде ёкъ, къардашлар. Адам пайхаммарны Аллагь яратып, биринчилей дюньяны, башгъа оьзенлени, денгизлени, гьар зат яратагъан заманда, яратып битгенден сонг, Адам алейгьиссаламгъа уьч жавгьар йиберди. Жавгьар — сыйлы ташлар, арив. Ону ичинде бар эди гьикмат, ну, илму да бар эди ону ичинде, ону ичинде бар эди абур, ону ичинде бар эди, къардашлар, гьакъыл. Пайхаммаргъа айтгъан, Адам алейгьиссаламгъа: «Уьчюсюнден де бирисин танглама ихтиярынг бар», — деген. Адам алейгьиссалату вассалам, къардашлар, о пайхаммарлагъа айрыча гьакъыл бергенге айтгъан: «Гьакъылны танглайман», — деген. Булагъа айтгъан: «Мен гьакъылны тангладым, сиз намусда, илмуда сиз барып къалыгъыз», — деп айтгъан. Олар айтгъан: «Ёкъ, бизге бармайбыз, Аллагь бизге буюргъан, къайда гьакъыл болса, шонда туругъуз», — деп айтгъан. Ону учун инсанны гьакъылы ёкъ буса, любой затгъа гирме бола, къардашлар. Не маъна бар? Къарагъыз, муна тангала, муна бирсигюн, муна андан бирсигюн. Бизге шайтан гёрсете, гетгенни гёрсетмей бизге. Бизге гёрсете алдыбызда. 40 йыл бола яда 60 йыл бола, гьали къыларман намаз. Я къайда барасан, уже гетген яшавунг, битген сени. Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам: «Аъмару уммати байна ситтин ва сабъин». Мени умматымны бу 99 проценти халкъы оьмюрю болажакъ 60 да, 70 де. Муна шу. Бизин о ахырынчы заманыбыз, къардашлар. 60, 70. Кёп азлар оьтежек, кёп азлар тюпде къалажакъ. Кёбюсю шондан оьтмей деген. 60-гъа етишген заманда да гьали намаз этермен, 40-дан, 50-ден оьтген заманда гьали намаз этермен деген адам, я, Аллагьны алдында не айтасан баргъанда буса? Гьасил окъда ичип, сумадай болуп оьлюп къалсанг чы, о сагъа соруп авар да болмажакъ, къардашлар. Муна шу ичген, муна буса къабурда ятмасан, а мунда ичип ятгъансан. Мунда неге айта, къардашлар, ханчгъа къуллукъ этеген не йимик болажакъ деп? О ичмеклигинден не айтып къойма да бола, ханчгъа къуллукъ этеген сёзлени айтып къойма бола, не зат айтма да бола. Гьатта гебинни сёйлемесе де, ну, гьали, масала, эшитген шу гебинни салынажакъ, агьа, гебинни салайман деп, авзундан гебинни салай, гебинни салмай. Амма оьзю буса динден чыгъагъан зат айта. Масала, Аллагь ёкъ деп къоя, яда, масала, Аллагь, намаз ким айта, борч тюгюл дей. Яда, масала, гьарам ичкиге айта, гьалал ким айта, масала, ялгъан деп айта. Къара, капирликге чыгъагъан сёзню айтгъандокъ, къатыны бусурман, оьзю капир. Битди, арасындагъы гебин о заманда бузулуп къала, башгъа тюгюл. О къатыны бусурман болуп, я оьзю капир болуп, о болуп болмай, къардашлар. Гебини олай сёзден де бузулуп къала, къардашлар. Ону учун не янындан айтсагъыз да, ондан бир заманда хайыр ёкъ. Бирлер бар, бизин шайтан алдата, бажарагъан адам ярай ичсин деп айта. Бар чы кёп арабызда. Норманы ичемен, нормасын билсе ярай. Ярай деп айтмагъыз, намусугъуз ёкъ деп айтып къоюгъуз бираз. Шогъар гючюгюз чатмай тура, шону сатып. Шо Аллагьны алдында, может, биз сизге гечме алып болур. Аллагь ярамай, гьарам дей, а сиз буса бажарамса ярай дей. Шо айтмай къоюгъуз шо сёзню вообще. Гьарамны гьалал этсе, адам капирликге чыкъма бола. Айтгъан бусагъыз да, гьали болгъунча билмей, гьёкюнюгюз, къардаш. Аллагьгъа гечме тилегиз, тюз тюгюл экенни, сиз оьзюгюз хаталы экенни, Аллагьгъа мюкюр болугъуз, къардаш. Ярайгъан зат тюгюл айтмагъа. Оьзюгюз айтыгъыз, я намусума шону ташлап болмай турман, я оьзюм деп айтып айтыгъыз, амма гьалал деп ойлайгъыз, ойлай сакъ болугъуз о затдан. Пайхаммар гьадиси, алейгьиссалату вассалам, хамыр, бу ичкини биринчи гьарам болмагъан чы да. Гьарам болгъандан сонг ичкини ичгенлер, например, Расулуллагьны асгьабалары бир-бирине юрюме башлагъан, айтгъан: «Гьурриматил хамру ва жуъилат инда лишширк». Бир-бирине айта болгъан, я, бу дин астара геле тургъан чы да, пайхаммаргъа Аллагьу Таала вагьйу тюшюре, бу зат гьарам болду. Аллагьу Таала вагьйу тюшюре, пайхаммаргъа бу зат борч болду, масала деп, шолай геле тургъан дин. Бир-бирине юрюп айта болгъан: «Ички гьарам болду, эшитдинг, пайхаммаргъа тюшген вагьйу. Ички гьарам болду, эшитдинг, пайхаммаргъа вагьйу тюшген». Дагъы не айтды? Ички гьарам деп де айтды. Ички адам ширкден ортакъчылыкъда болажакъ деп де айтды дей. Ширк — о Аллагьгъа ортакъчылыкъ этеген адам. Шондан бирче гюнагь болажакъ шо деп айтды деп Расулуллагьны сёзюн яя болгъан, къардашлар, асгьабалар оьзлени арасында. Сонг да, къардашлар, бу сагьат алда айтып гетдик, адам ичмеде ичип тавба этмей оьлсе деп гетдик. Ханчгъа къуллукъ этейим. Тавба деп айтагъан зат затдыр. Тавба деп айтагъан зат этген затына гьёкюнмек. Мен ону кёп айтаман. Адамлар, например, Ичкини ташламай, гьали болгъунча биз айтып турабыз, айтып турабыз, ичкини ташламай. Доктор айтгъан, сен шулай ичсенг, бир йылгъа да бармайсан дагъы. Не сен ичинг, печенинг ярамай, юрегинг ярамай, къурсагъынг ярамай, о адам ташлагъан. О ташлагъангъа саналмай, къардашлар. Неге? О адам гьёкюнмеген, Аллагь огъар этме, гьарам деген заманда о адам ташламай эди. Бу ерде Агьмат-гьажи, масала, айтгъан, доктор огъар ичме деп, гьали энни ичмей о. Бу сагьатдан юрегинде бар, я шо къурсагъым сав болса чы, бир басажакъ эдим. Къара, о адам гьёкюнмеген этген ишине. Шо меселде оьлюп гетсе, Аллагь сакъласын, о бек яман къабурну ичинде. Шо затдан сакъ болугъуз. Гьали бугюн, масала, доктор айтгъан, ким айтгъан буса да, сен ички къойма болдунг чу сен. Гьа, болдунг, шайтанны йыкъдынг. Гьали эндигиси тавба эт къой. Аллагь, гьали о ички эме деп, итак къойгъансан сен, о ичмейсен сен. Гьали энди лап да гьёкюнюп къал, къардашлар. Аллагь, менден геч къой, нече боламса онгсуз этгенмен, тарыкъсыз этгенмен, яман этгенмен, нече боламса. Этмеген бусам яхшы эди деп, шогъар тавба этип къойсагъыз, иншааллагь, ахырыгъыз хайырлы болажакъ. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, ким Аллагьгъа да инана буса, ахыр къыямат гюнге де инана буса, ичкини ичип болмас шо адам деп айтгъан. Мундан зат англашыла. Ахыры, о бирси ягъына къарагъыз гьали, нечик бар, Аллагьгъа да инанмай адам, ахыратгъа да инанмай адам ичип болажакъ дей, къара. Пайхаммар айта тура, Аллагьгъа да инана адам, ахыратгъа да инана адам, шо юрегинде бар адам, ичме болмас о адам деп айтгъан. Дагъы да айта, ким Аллагьгъа да инана буса, пайхаммар, бу ахыр къыямат гюнге де инана буса, ва фала яжлис ала маидатин юшрабу алайгьа аль-хамру, шо столда да олтурмас. Ичме ичи къайдагъы затдыр, шо ички бар столда да олтурмас дей. Сиз ойлашып къарагъыз, бир адам оьзюне сатып алып, оьзюм ичемен, оьзюм жагьаннемге къайнажакъман, масала. Амма тойгъа ящиклерин алып, 10, 15, 20, 30 ящикни алып гелген 100 адам, 200 адам, барына да сен саласан гьаракъны, бары сен себепсен. О адамны гюнагьы санап битип болгъан зат тюгюл, къардашлар. Пайхаммарны гьадиси, бир керен ичсе, бу геле, къардашлар, гьадис кимге? Бу бажара буса ярай деп айта, Аллагь геле. Пайхаммар айта, бир ютгъунч, бир керен шу ютмагъа чакъы бир, алай кёп аз зат. Бир керен ютгъан чакъы ким адам гьаракъыны ичсе, эсиртеген любой зат, о коньяк да гире, шампанский де гире, не билейим, ликёр бар, арты-алды ёкъ шогъар, бары да гире шогъар. Аллагь ону уьч гюн узагъына бир глотокгъа, бир затгъа, уьч гюн узагъына не борч оразасын, не сюннет оразасын, не намазын къабул этмежек деп айтгъан. Амма ким адам яхшы бу хырлы стакандан басса, бу адам 40 гюнге чыгъажакъ деп айтгъан. Ичкиге даимчилик этген адам, Аллагь огъар, Аллагь борч, ну, Аллагь ерге боюнуна ала, о адамны Хабал деп айтагъан жагьаннемдеги оьзенден ичирежекге Аллагь боюн ала. Мен ону ичиртежекмен, ону гёрсетемен огъар деп айтагъан йимик. О заман айтды: «Я Расулаллагь, Хабал деп айтагъан не затдыр о? Не оьзендир?» О заман айтды: «Садиду агьлин нар, яллайгъан, гюеген адамны уьстюндеги шу нас, ирин, чирик, сийдиги, не билейим, насы, шолар агъа-агъа туруп болажакъ деп айтды оьзен шу. Бары нас жыйылгъан. Къатынгишини авратына агъылагъан зат бар зат, шо болажакъ оьзен, шону ичиртежекмен мен ичеген адамгъа деп айтды дей Аллагьу Таала. Пайхаммар айтды, алайгьиссалату вассалам. Ону учун Аллагь сакъласын, къардашлар. Ичигиз, компот ичигиз. Ичигиз, соклар ичигиз. Масала, ашагъыз, о башгъа арив затны ашагъыз, тартмагъыз, этмегиз, оьз-оьзюгюзню бузмагъыз, къардашлар. 40 йыл болгъан заманда, 50 йыл болгъан заманда къарасагъыз, тюпде иче туруп гелген адам, я аякъ аврур, я къурсакъ аврур, я баш аврур, я да буса, о адам кёп оьтмей, 60-гъа да чыкъмай къала о адам. Пайхаммар гьадиси, алайгьиссалату вассалам, ким ички ичсе, о адамны 40 гюн оьзюню намаз къабул болмажакъ. Эгер гьёкюнсе, гечме тилесе, Аллагь гечежек деп айта. Бирдагъы экинчилей айта, ким бирдагъы къайтып ичип къойса, Аллагьу Таала бирдагъы 40 гюн ону намазын къабул этмежек. Амма гьёкюнсе, шо заманда да Аллагь къабул этежек. Уьчюнчюлей де, ким къайтарып ичип къойса, гьёкюнген сонг ичип къойса, бирдагъы Аллагьу Таала ону 40 гюн къабул этмежек. Бирдагъы гьёкюнсе, бирдагъы гьёкюнежек. Амма дёртюнчю гезик буса, къардашлар, ичсе, о адамны Хабал деп айтагъан оьзенден ичирмейли къоймажакъ деп айтгъан. Тек ахырда да, къардаш, гьали болгъунча сиз жагьил заманда кёп зат этген бусагъыз да, гьали эндигиси гьёкюнюгюз, къардаш, этген затгъа гьёкюнюгюз. Бу сагьат биз яман гьалда, яман ичген гьалда оьлюню гёмюп гелебиз биз. Бир затны ёкъ, бары къанны ташладыкъ, гелдик. Оьлген адам, бары елкебизни ташладыкъ, гёмдюк, гелдик. Вообще ойлашмайбыз, къардаш, оьлген адамны гьакъында. Амма оьлген адамны бир керен бизге ону ачыкъ турун гёрсетсе, валлагьи, биллагьи, инсан дагъы о ичмей ичи къайдагъы затдыр. Аллагьгъа къуллукъ этип ашама заман болмаса эди деп айта, къардашлар. Аллагьу Таала гьарам этген ичкини, оьзюн гьарам этген ичкини, къардашлар. Акъчасы да гьарам. Дагъы да Аллагь гьарам этген мурдар оьлген зат. Союлмай оьлген, мурдар оьлген затны Ва шону сатсанг, шону акъчасы да гьарам, къардашлар. Аллагьу Таала гьарам этген донгузну ва донгузну сатгъан акъчасын Аллагьу Таала гьарам этген. Барысы да шо бир ерде, къардашлар. Ибн Масъуд, Пайхаммар, къардашлар, бугъар айтгъан, ат къойгъан таржуманул Къуран, переводчик, Къуранны переводчиги деп айтгъан бугъар. Шонча да бек бажара болгъан, къардашлар, бу Къуранны. Гьатта дагъы да гьадислер бар, сиз Къуранны уьйренеген заманда уьйренигиз дёртевден. Шоланы ичинде бар Ибн Масъуд да. Пайхаммарны асгьабасы. Бу айта, бир адам Пайхаммар гьадислерин англай, англай, англай туруп айтгъан, бир ичген адамны тутарсыз, шону менде байлагъыз, мен къачып болмасдай, шону гёмюгюз деп айтгъан, ичген адамны, тавба этмей оьлген адамны. Сонг бираздан къалмай шону ачыгъыз. Валлагьи, биллагьи, шу адам къыблагъа арт берип тапмасагъыз, мен сизге бу яман гьалал этмей, мени башымны соймагъа деп айтды. Шонча да Ибн Масъуд, Пайхаммарны къырыйында лап уллу асгьабалардан бириси, оьзюню башын сала, къардашлар, шонча да бек токъташдырып айта, шу адам арт берип болажакъ деп айта. Къабурундан башлап, къардашлар, инсан арт берип токътагъан буса, онда дагъы къалгъан ери не гьал гележек бугъар? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислери бар, сиз билесиз ону. Уьч гюн гишиге сёйлемесе, намазлары къабул болмажакъ эришген заманда. Гьалиги заманда ата-улан, къызардаш, эркъардаш, зукъарилер, вообще тухумлар эришгенлер бар, къардашлар. Тек оьзю тюз буса да, тюз тюгюл буса да, шолай адамгъа мен васият этемен, шо адамгъа айтаман: сен тюз тюгюл бусанг да, тангала оьлежексен, ахыратны ойлаш сен. Мунда сёйлемей тургъан учун не маъна бар? Бир зат ёкъ. Шайтанынг семирип тура, шишип тура шайтан. Дагъы болагъан зат ёкъ онда, къардашлар. Шо барып, ассаламу алейкум, геч къой менден, битди. Биргине бир сёз, шо эришивню тайдыргъан, ассаламу алейкум, шу сёз лап азы, ну, адам эришгенлигин, шу Аллагь азапгъа тутмайгъан дазу шу. Ону учун ассаламу алейкум, сен эришген адамгъа ассалам, салам берсенг де, сонг артда дагъы сёйлемесенг де савлай йыл. Тек юрегингде де шодан тайдыр, тангала оьлген заманда, иншаллагь, шо саялы сагъа азап болмажакъ. Онда баргъан заманда, гьа, ким тюз эди, ким тюз тюгюл эди къарамажакъ, адам эришгенден башлап адамны оьмюрю къысгъа бола, тюз кюйде эришсенг, адам баракат тая, эришив гьар заман сёгюлюп гелген, къардашлар. Сен тюз бусанг да, тюз тюгюл бусанг да, эришив бир заманда хайыр этмеген, инсанланы оьмюрюн къысгъа этеген зат, къардашлар. Бизге гелейик гьалиги модда, жагьиллер айтагъан кюйде, гьалиги модда, къардашлар, бизде бу анаша. Шогъар дагъы кёп затлар бар буса да, гьали оьмюрде ичмейген затлар бар, бутылкалагъа сала дей, ону тютюн йибере дей, ону тарта дей, кюлете дей, о эте дей. Шо да шогъар гире бар, башгъа тюгюл. Шо меселе бу сагьат айтып гетген кюйде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей: «Ан кулли мускирин ва муфаттирин». Аллагьу Таала, Пайхаммар айта, Аллагьу Таала гьарам этди бар зат эсиртеген затлардан ва башын айландыртагъан затлардан. Сонг, къардашлар, Хаттаби эсгере, къардашлар, бу башын айландыртагъан заманда къаркъарасын, санын башгъача этеген зат, шо, къардашлар, гирди шолар барысы да. Шо меселе аз да ичмеге гьарам йимик, къардашлар. Аз затны бир тат къояйым, аз зат тат къояйым, шо гьарамны ичинде, къардашлар. Аз зат ичсек гьараммы? Гьарам. Шо аз зат тат къойсакъ, шо да гьарам, къардашлар. Муну китабын язгъан адам, къардашлар, Зайнуддин Марибари, уллу имамланы бириси бу. Ол эсгере, бу гьашиш деп айта да, гашиш булан орусча. Ну, шогъар гире бары да башын айландыртагъан зат, башгъа тюгюл. Ичкини йимик шо гьарам. Шону ичген адам, масала, шо ичкиге не эте? 40 чубукъ урам. 40 чубукъ. Шогъар да 40 чубукъ ура. Бир йимик геле экиси де. Гьарамы да бир, азабы да бир. Шо башынг, масала, айланып, адамгъа гебининг бузсанг да, шо заманда да бузула. Ичкини йимик бирче агъа-ини йимик юрюй, къардашлар. Шо тартагъан затлар да ва ичип адамны авлия этеген затлар да барысы да. Къарагъыз, 40 йыл болагъан мен-мен деп жап-жагьил яш, шогъар да гиришип, къуруп, я не гёнгюнг ярамай, не этинг ярамай. Енгил гёрмек чи дагъы да узакъ, дагъы да яман, къардашлар. Енгил гёрмек не затдыр? Шону гьалал гёрмек бираз. Гьа, бу ички гьарам, бу тартып къояйым да, тютюн йиберип къояйым ичиме деп. Не башгъа, шону гьалал гёремисен, гетди иш, къардашлар. Гьарам затны гьалал этсенг, капирге айланасан, гебининг бузула, и гетди, яшларынг пичликге гетди, огъар гетди, бугъар гетди. Ону учун вёрегиз, вёре, жагьиллер кёбюсю. Жагьиллер гьали о зат тайгъан буса, шо анаша да шогъар гире. Гюнагьны ойлашамысыз, гюнагь гьарам. Шо тартгъан заманда башынг айланып сени. Эгер гебининг бузула буса, гебини шо кюйде бузула, къардашлар. Аллагьу Таала сизин де, бизин де бу ичкилерден, тарыкъсыз, Аллагь гьарам этген затлардан бизин Аллагьу Таала барыбызны сакъласын, я Аллагь. Хас окъда шу айланы ичинде Аллагь барыбызны арек этсин. Сонг шу айланы ичинде сюннет бола, яхшы бола, макътала Аллагьу Тааланы, къардаш, айтгъанын этмек. Нечик? Масала, оьзге заманларда адам сигарет тарта буса, масала айтаман, напримерге, шу ай гелген заманда Аллагьны сыйлайлар, къояйым шуну, гьаракат эте. Яда буса бир пачканы битирте буса, бу ай гелген заманда яртысын битирте, масала. Шо да мадар, къардашлар. Неге сен шо, бу айны сыйладынг. Масала, тюкенде сата буса, къояйым, шу ай сатмайман. О маънасы тюгюл, башгъа ер ярай деп айтагъан. Шуланы сыйласанг, иншаллагь, сен баракатын гёрежексен. Малынгда гёрежексен баракатын. Ички сата, масала, пиво сата, башгъасы сата. Шу айлар гелген заманда тайдыртайман шуну барын да. Аллагьу Таала ачуву чыгъагъан ай, савап болса, савабы да болажакъ ай. Амма гюнагь болса, гюнагьы да артагъан ай. Къояйым, сатмайман, тайдырса. Булай зат этсегиз, къардашлар, сизин иманыгъызны камиллигин англата. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, бу таза бусурманлардан этсин, я Аллагь. Ичкини де, башгъасын да этмейген таза муъминлерден Аллагь бизин этсин, я Аллагь. Шунда, къардашлар, гетген жумада гелген эдим, муну айтмагъан эдим. Бу жума бир дагъы гелген. Пазулаев, бу Каспийскден гелген Пазулаев Аминат деп, уьйлери яллап къалгъан деп гетген йылда мен де болгъан. Гьали шулай жыябыз, гьали ожагъыбыз да етмеген, турмагъан. Шогъар болагъан кёмек этсе, бир жагьил яш да бар, гиччи яш да бар. Шолар сюегенлер чыкъгъанны этме герек, сюемсегиз садагъа.